Cetong nang rukasen jutang aklam. Mumang ke klar nang puang. Doan nason kason si kapangjang. Citopet ke klem kedang. Radet lapen sangpi rinaterang pi im asai. Amutom tin akemang. Klar tensi nang mam. Ranam akhir jume pen radet akhir jume pini sarti tangme laan adang sengkarong meme non dukasen jutang aklam wang non de korte muti doan wang non injir ke doan wang non sarpi sarpu ke doan wang non aklimang par ke doan Citong wek